Hello guys, welcome to my channel. How you guys doing? Today, I don't know, I will speak Pidgin so that some people will not hear, you know, will not understand. Oh, my people, na wa, something happened where I'm feeling so down and sad. One of our Benue brother wey don get woman here for many, many years, wey dem even get children four. Na wa, one day the woman just wake up say the man don do am when she didn't want to do. You know that kind of thing. Yeah, I'm sure you understand what I'm trying to explain. And then the girl, the woman, she now call police. She go call Olopa o, Olopa on person wey she get, person wey give her four children. Three boys o, one girl. Na oyibo sha. So na him the girl now just said the man do am. The man force am do am when she no wan do am. Wetin the boy never do before? Wetin he never see before? Is it this one now that come be wahala wey the girl go come call Olopa for this boy? My people. And me sef, I know this boy, I know these people well well. Na the thing, e surprise everyone. The girl come tell the boy one day, say make the boy, make dem no marry again, but make dem dey together, you know. The boy kukuma come agree to do that. Then after some time now, the girl now say that, oh, make the guy waka. I no just want to explain the details sha, because make these people no come vex with me say, you know, these people here, they no dey like to expose their things like that. But this girl, because of say he wan get, how they call it, how they call it in Pidgin? And in my language, call nyari. Because of nyari, because of kudi, because of ego. Oh, my people, I no stop, I no fit, I can't imagine that. Kwasine, this woman, Kwasingune, Akwasibata, Kwasingune did this to this boy. And this boy, if you go to that house before, this boy, na like the boy, because the boy love him children so much, the boy go dey clean, the boy go dey cook, the boy go dey wash clothes, the boy go dey do everything. This girl go sit down on Facebook 24 hours. This boy don sacrifice too much o for this woman. Then all of a sudden, the woman say, e go lie. Na lie, lie she go lie for this boy. Yesterday, for her greatest surprise. Because she say the boy come force am do when she no wan do. After they dey together for more than one decade. He say the boy force am do. Na because the boy say the boy force am do o, when he no wan do. Now, they come give the boy almost 6 years to go to jail. My people, abeg, wetin I wan talk about this one? This my Benue brother. I just dey vex. Yesterday when I hear the judgment, I just dey vex. I just dey vex. I say, which kind of life be this? Wetin the boy go dey think now? I mean, whether he no go even see him children again. He no go even see the children again. When he come back, how he go take start again? I no understand. This life, eh? Ah, my people, make una take am easy o. Make una take am easy. Person wey una dey with, if una don dey see, the boy don dey see a lot of things wey the girl go dey do, go dey follow man sef. The boy just sit down there say because of him children. He say he no wan leave him children, no wan leave. See, you no wan leave him children. Wetin come happen to you now? If you pray, say God say, if you pray, the girl say no dey pray, no dey go church. So you go try another thing. Just try, my people. If you go jail, say you do something like that, say you do really something, it's another thing. But the boy say he no do. Me, I wasn't there o. I wasn't there, sha. And me, I know say person wey they don do sotey they have four children. But as I asked the boy, the boy say he no do. He no do am. He no force am say make she do, you know. So now wetin happen to our Igede brother here? Here be that. So the thing just tire me. I just tired. I say, ah, make I share am with my people, you know. Ah, make women dey take am easy. Make men sef, if you marry person wey you know say things no dey go well, things no dey go well, I pray, pray. If you pray, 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 the thing no work, you know say the woman sef no wan follow you pray. Ah, you no go run for your life because this place no dey like. My people, na so this thing, eh? Abeg, if you get any advice to advise this guy, I don't know, or anything you know that you know say e go help am, or any advice, abeg write am down. Write am down, abeg. People that never subscribe, but make una subscribe, abeg. Subscribe, Shangofi. Subscribe, Shangofi. Those you that subscribed, God bless you. God will bless you all. Anything you're looking for, God will provide for you in Jesus' name, guys. Thank you guys for watching. Thank you so much for watching. God bless you all. One love, one love.